Jo, donmarlitum langtha. Lake birik-man. Labang ke, lake hipi keho. Birik-man pen hipi keho. Jo. Lake ladak Karnataka along ilitum ke-e pulo. Ladak alongle abang cheprekpik alongle lang te jo. Erhang arlong saide, arlong pi kithi saide setame. Pini ne ke-e abang mepik jo. Hipi keho ta athe dopik, anke birik ta jo. Birik ta jo athe bhari bhari jo. Athe dopik jo. Ke bonghom ta netum elo, bonghom ta chui tik ke cholonglo, cholap lo non ke-e thulo. Sap ni lo lata. Jo, athe lo hai ke. Athe dopik. Non non pangphar bom, pathe bom, men bom, men bom ajat ha. January pen ta pathe bom, men bomlo, nelitum cholik-un bom non, non ta pathe bom. Athe ya. Athe bhari bhari ya. Labang kemen lo ya. Labang ke kemen lo ya. Soda sodak chomepik. Ilitum Karbi Anglong along along birik-man do ne ave ne setame ladak abang ke. Non apor seme pathepik lang ya. Hala abang ke theklo keso ke-or puma, theklo ke-or puma, keso theklo varput ma thik krai lo. Setame jo labang ke ekdom mepik lo ya. Ke hipi keho ta pangphar lo ko. Pangphar bom, pathe bom lo ta. Alongle prekpik, alongle erhang jo arlong api kithi saide setame. Pini ne ke-e arong mepik ya. Ya, hala ta. Arong dopik non abang ke, arong la pini lo, ai, thi la lo ya. Jirding ong ong si, ya. Ladak ke barikha ke meme arve jangpik chiklo jon throk, chiklo jon throksi arve janglet amat. Barikha abang ke aphi sam dokok. Ke non abang la pangphar thu bomlo. Arve keham pen abang ke November chiklo arve hamlo. November pen ke pathe lok, pathe lok lo ya. Arong ong-edet puchosi, pute chun isi aji non ta kecho abang ke dorplup lo. Bojar abirik namne pin lo. Jo. Ladak along atum ke kopi abirik lo ma cho hai he pusi pu jo lo. Athe the ong ong. Ke-ot anta eri sodak pusi pu ho lo. Ta nelitum abang ke thanlo birik-man lo lake pusi thanlo. Amen lo birik-man. Hipi keho ta ya. Athe dolo ya. Athe. Athe de. Yo langtha. Comment along nangpachinide non apor hadak hipi athe do ma ave ma. Hipi athe doji hadak ta. Pen dak birik abang ke asurit detlo dak non pangphar bomlo, pathe bomlo, men bomlo. Hadak abang ke non apor abang ke tan ong te arni keso pen ajok athe ave thudet tahai ka Assam Karbi Anglong abang ke. Dak abang ke jo. Athe dopik la erong arong so nei abang lo non abang ke labang methu nei lo. Kelangdun dun bom amat athe abang mepik pik ya. Athe dak along atum dorapet atum an ke lasi kecho dei ho kardom.